Magrosaryo tana pu. Indu, alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ding kekatamung pigunaman a misteryos, apin la ring limang misteryos ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Inasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Birhen Maria at karing apostol. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangayuli na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangkorona banua ning Birhen Maria bilang Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming paintuliran labang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekyabutan nang ipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku na king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kekatamu la pung iyabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jonel Magtoto, a manuknangan Lagundi, Mexico, Pampanga, at Miss Juvelin Kiambao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king April 24, 2021, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Mr. Roy C.J. Lacap, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, at Miss Mariel Mercado, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king April 17, 2021, a maganap king Santa Monica Parish, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Zenaida Pagku, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remigio Soto, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Jeronimo and Riza Yutuk, Ryan and Jesma Banting, Angelo Angeles, Zenaida Pagku, Mert and Zinia Dizon, Mr. and Mrs. Arsenio Macapagal Jr., Carla Mañalac, kambe da pu ding karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Romalind and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Demandatu, Miss Ria Cruz, Alden Eli Lumanog, Abigail Gigante, Delita Basilio, kambe da pu ding karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king birthday da di Dorothea Mercado at Micaela Canda. Para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Luz Viminda Madarang, at Danilo Patdu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king fourth death anniversary nang Emerenciana at para king ninth death anniversary nang Cesinio. Para king kaladua da di Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Ana Veronica, Alfred, Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Francisco, Rustico, Ernesto, Marino, Florentino, Vicente, M, Roman, Enriqueta, Napoleon, Maria, Elena Magdalena, Edgar, Cecilia, Onisima, Pedro, Roma, Vicente, Beatriz, Fe, Horacio, Rene, Razil, Joel, Estelia, Epifanio, Jesus, Sixto, Carmelito, Juan, Francisca, Ruperto, Virginia, Ernesto, Francisco, Roman, Leticia, Maria Carla, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Pagmasusyan taya pu ngeni ing Dominggu ning palaspas ning pamaylasa ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatabe kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king kekaban da ring limang parminggung milabas, sidya tala ring pusu tamu para king kapagmasusyan ning misteryo ning kaligtasan a gimpanan ning Ginu tamu. Iting pamagsadya, depatan tamu king kapamilatan ding dapat a mayap, pamagpenitensya, ampon pamanalangin. Ngening penandit, mitipun tamu keti ban pagmulan ibulalag iting masusing kapigaganakan kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan king meto yatu. I Kristo, linub yang mitmung tagumpe king siudad na, ban iganap na ing misyun na antimong Mesias, Talapangabus ampon Ari tamu, ban pailasa, mate, ampon subling mie. Taimtim tamung pibulayan iting depat nang makakabus, at antabayanan taya kambe na ning mabie kasalpantayanan. Kasanmetung na king pamailasa king krus, mananu na sanang mirakayanan tamu naman king pangasubling mabie na at pamibayung pamibiebie. Manalangin tamu. O Dios a malugud ampon maganaka, bendisyunan mu la reting palaspas at pabanalan mu la. King aldo iti matula ming papasyag king i Kristo ing Talapangabus ampon Ari mi. Atukyan mi ya sana king mitmung katapatan at misan a aldo, apakiabutan mi sanang miras king kanwanan ning bayu ampon alang anggang Jerusalem. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang di Jesus milapit la Jerusalem at ababatyawan da ning Betfage at ing Betania king libis ning Bunduk ding Olivo, tinubud na lang Jesus ding adua karing alagad na at ngana karela, Taglus kayu king balen a arapan yu, at kalub yu king balen, manakit kayung metung a biserung asnung makatali a e na pa sekayan ning ninuman. Kalagan ye, at idala ye kanaku keti. Nung sakali atin mitaha kekayu at sabian na kekayu, Nanung daraptan yu? Sabian yu keya, Ing Maestro kailangan ne iti, at ipabalik ne naman agad. Dinakad la at ikit de pin ing metung a biserung asno a makatali king pasbul lele ning dalan. At kabang kakalagan de, ding mapilan a kataung makatalakad karin, ngarang kinutang karela, Nanu ing daraptan yu? Bat kakalagan ye ing biserung asno? E kibat la, antimo ing pasabi nang Jesus. At ding tau pepaburen da la. Dela re ing asno kang Jesus, at binili la ra king gulut ning asno ding balabal da, at saka ya sinake i Jesus. At ding dakal a tau, lintang da la ring balabal da king dalan. Ding aliwa naman, mikalat lang sangang tanaman a pemakli ra king gutat. Ding atyu king mumuna at ding atyu king tauli, kukulyo ra ngan, ngara, Hosana! Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ning pipumpunan tamung i David. Nuan ya ing daratang nang kayarian. Hosana king kakatas-katasan a banua. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Salamat kareng palaspas. At king lagyu ra ring kekatamung KBS, ding Knights of the Blessed Sacrament, king suporta yu pu, dakal a salamat. Ngeni, benindisyunan ta na la pin. Kaybat ta lang benindisyunan, kasariwa ra, kaba pung magtinda ke napun deng mumunta, ngara sasabi, buri ku itang maberding maberdi. Buri ku itang green na green a makaba, ngara ne pu. At kaybat, ngeni pin, benindisyun ta na la. Keng tutuki kaya, nukarin ta la akit deng palaspas a ren? Siguradu. Kek, ngana, makakrus ya. Atsu ya pu keng pasbul, ale? O kaya, makakrus yang makanyan, atsu ya pu kareng awang da reng bale tamu. Nanu ing papasyag tamu karin? Kontra kidlat, ngara. Kontra duldul, ngara reng aliwa. Pero bilage ku pu migit pa kaniti. Kontra marok. Kontra, lalu na ring aliwa, marok a espiritu, ngara. Tatabi tamu ing sablang a iti king sana, deng mitabi kaybat e la milub, kapilan man. O ita ing kekatang papasyag. Ngeni, nung makatabi na la't makalwal na ing marok a espiritu, o nang laman na ning kilub ning bale? Ala na, pero ali. Ing kekatang papasyag ngening Domingo, ing Ginu, ya ing Hari, nya pin Osana king kakatas-katasan, Osana king anak nang David. Ya ing Haring David, ya ing keyang pinakapalipi, ya ing kekatamung Hari ngeni. Ing kekatang paduan at panalangin ya pin ing magari ya sana ing Apung Ginu kareng pibale-bale tamu. E mu keng pibale-bale nune keng sarili tamu. Aku pin pu potang mamindisyun kung bale, agad ku sabian, o nung pagari ya ing Dios king bale nga iti, katmuan ne king keyang grasya, katmuan ne king keyang bendisyun, katmuan ne king keyang kanwanan. Nya pin nung katmu ya ing bale king keyang grasya at kanwanan, o nukarin ya pa maglugar ing marok a espiritu? Ala na, ne pu. Makanyan mu naman sa keng bie tamu. Ngening papasyag taya i Kristo, anting Hari na ning meto yatu, ya ing magari kekatamu. King sana katmuan na katamu king grasya na, king pakalulu at king lugud na. Bang kanita alang marok a espiritung milub kekatamu. Nung deng palaspas kakanyan tala king pasbul, mengari mung ing krus nang Kristo yang atsu king pusu at bie tamu. Bang kanita, e la milub ding marok a espiritu. Pero, human as we are, ngana pin sasabi, neng kai e mu alako manabu ka, e mu alako magkulang ka, e mu alako mitalingkibi ka, misakab ka, ne pu. Pero ing importante is the constant desire, itang pamagkapilit tamung e kawani kaya, itang pagkapilit tamung tuki king keyang bakas, king keyang krus, uling oyan ing panagkat na kekatamu, tuki ka kanaku, ngana, anggang king kasakitan, anggang king mialiwang kapagsubukan king bie. Wa, tutu, neng kai we falter, manabu tamu, misakab tamu, ne pu. Nya pin pu, kaybat na niyan, e no man manatiling green deng palaspas yu, e wari. Kaybat na pu siguru ning adua, atlung bulan, nanu no kolor den, brown na la. At keng tutuking banua, kaybat yung seli keng paring mataba, anyara na la. Kaku na la pasibayu retang palaspas, ngaku. Nanang ku la? Silaban. At yan naman ing gamitan tamu, kaskas karing kekatamung kanuan king Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza. Lawen mu la retang pepabanalan tamu ngeni, itamu magpakabanal ngeni, pero datang ing aldo, uli na ning kainan at kakulangan, manabu ta keng pamikasala. But again, there is that constant desire to follow Jesus. Tungisan tayang pasibayu, pero manibayu na naman, sagiwa na naman pasibayu ing kekatamung kasalpantayanan, ing kekatamung kapanaligan, at ing pamanuki tamu king Apung Ginu. Iti sana ing e mababating kekatamu. itang pane tang magkapilit, malapit a malapit king Ginu. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Dios, malugud ampon maganaka, binie me king meto ketawan i Jesucristo ing talapanatbus mi, ban maging uliran ya king ganap a kapakumbaban, king pamikatawan nang tau at king pamidaun na king bie na king krus. Tiparan na ing mal mung kaburian. Saupan mu kaming mikabie, makaibie patutu dikil keka, king kapamilatan ning pamakitulad mi keya, at gawan mu kaming matampang mirakayanan king pangasubling mebie na. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu't makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginung Dios, sinane ne ing dila ku, antimo king metung a magaral, ban keta mabiasa kung magsalita karing amanung munye sikanan lub karing matitikal. Balang abak gigisingan na ku, ba kung makiramdam, ba kung tumingid antimo ing metung a magaral. Ing Ginung Dios, biklat na ku balugbug, aku naman e ku tinanggi, ni e ku ginulut. Bagkus, inapag ke ing gulut ku karing mamatbat kanaku, at ding pisngi ku karing manyapulyut karing balbas ku. E ke kimbilan ing lupa ku karing malmura at maglura, dapot e na ku tatalaban ning pamalmura ra. Uling ing Ginung Dios sasaupan na ku. Inya inarap ke ing lupa ku anting batung pipanasusan, balu ku king e ku mibili king kamuran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios ku, dalit a pakibat. Dios ku, Dios ku, bakit pepaimburisan mu ku? Ding sablang manakit kaku, alimuran da ku. Pipiling la ring buntuk da at tutuya ra ku. Menalig ya king Ginu, bustan yung iligtas ne ngeni. Nung kaluguran ne, alben tamu nung ikabus ne pin. Mipadurutnan ku karing dakal a asu, kasangguyuran lang pusakal ding kukubkub kaku. Bisbus da la ring gamat at ding bitis ku, abibilang ku la ring sablang butul ku. Pirarakayan da ing sinulud ku, at pipaningalman de ing baru ku. O Ginu, e mu ku lalakwan magsolu-solu, ikang sikanan ku, marapal kang sumaup kaku. Ipasyag ke ing lagyu mu karing sabla kung kapatad, at purian da ka king kapulungan da. Ikayung makitakut king Ginu, purian ye. Ikayung sablang lahi nang Jacob, paligayan ye. Samban ye ikayung sablang palipi nang Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Filipos. Bista man atyu kaya ing Dios, makanyan man e na nang kaminan ing pangapante na king Dios. Bagkus, linubas na ing sarili na king sablang kamalan. At kinua na ing aske ning metung a alipan, at mekiwangis ya karing tau king sablang bage. King pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba ya maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king tinggap na ing kamatayan, ing kamatayan king metung a krus. Dapot ing Dios naman, pinukne king matas at matas, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ban keta, king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sablang tud, ding karing banua, at ding keti king labuad, at ding kalalam ning labuad. At ding sablang dila, sukat dang ipasyag king Jesucristo, ya ing Ginu, king kaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesus bista man Dios ya, pekababa sarili na, meging mistula ya alipan, kadiosan keyang libasan. Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang San Marcos. Kabukasan, abak a maranun, ding pamuntuk a pari mipulung la kambe ring makatua ampon eskriba. Nanu pa ta ing kabilugan na Sanhedrin pepagapus de i Jesus, linwal de at pepayatad de kang Pilato. I Pilato kitnan ne. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, ngana kaya. Ika na mismu ing sasabi. At ding pamuntuk a pari, dakal la inapag a sumbung laban kaya. I Pilato kitnan neng pasibayu. Ala kang bitas a apakibat? Lawan mu, nung nu anti karakal ing sasandali ra laban keka. Dapot i Jesus ala yang pekibat nanuman. Inya mengapamulala ya i Pilato. Balang aldo fiesta, i Pilato ugali neng mibulus metung karing makasukul, itang ninuman aduan da. Ngeni atin metung a taung milaguan Barabas, a kanita makasukul kayabe da ring aliwang megalsa, at mekamate kanitang panaun ning pamagalsa. Inyang dinatang la ring kekaldan at pigmulan dang inawad kang Pilato itang sadya nang babie karela, i Pilato pekibat na. Buri yung ibulus ke para kekayu ing ari da ring Judio? Ampat talus na king pauli na mu ning dirya, inya delum de kaya i Jesus ding pamuntuk a pari. Dapot ding pamuntuk a pari, sitsutan da la ring kekaldan king aduan da king i Barabas yang ipabulus na para karela. Kanita, migsalita yang pasibayu i Pilato, ngana karela. Nung makanyan, nanu ing sukat kung daptan king taung ausan yung ari da ring Judio? At ila pasibayu lang kinulyo, sasabian da. Ipapaku me king krus. I Pilato kitang na karela. Bakit? Nanung depatan nang karokan? Dapot ila kinulyo la lalu pang masikan. Ipapaku me king krus! Inya i Pilato, ba na lang aplakan ding kekaldan, pepabulus ne karela i Barabas, at kaybat nang inutus ing batbatan de i Jesus. Binye ne karela, ba yang mipaku king krus. Ding sundalos dela re king kilub, ngana wari, king pretoryo, at tinipun da la ngan ding kayabe ra. Pepasuluran deng balabal a purpura, at miliko lang suksuk antimong korona, at pinutung de keya, at pigmulan deng pigayan. Bapu, ari da ring Judio. Pemaspas de buntuk king metung a timbu, at saka re pigluran, at siniklaud la arapan na, pupugayan de. At kaybat deng pitaru-taru, likas de kaya ing balabal a purpura, at pepasulud da kaya ing sarili nang imalan. Linwal de ba reng ipaku king krus. Pinilit de ing metung a lalabas a ibat king baryo, i Simon a tau Cirene, tata ra ri Alejandro at Rufo, ba neng pusanan ing krus nang Jesus. Dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, a ing buri nang sabian, lugal na ning bungu. Inalukan deng alak a semutanan mira, dapot tinggian na. Kaybat pinaku re king krus at pirake-rake ra ing imalan na, at mipaningalma la nung isanu ing miyabie king balang katau. Katlung oras ning abak inyang pinaku re king krus. King rotulo a pakilala king sangkan ning pangapaku na, anti keni ing mababasa, ing Ari da ring Judio. At pinaku rong kagna na ring aduang tulisan, metung king banda nang wanan at metung king banda nang kaili. Ding lalabas lilibakan de, pipiling-piling da la ring buntuk da, ngarang sasabi, Aha, ikang makalasak king templo, at kilub ning atlung aldo italakad meng pasibayu. Iligtas mu ing sarili mu, kuldas ka king krus a yan. Makanyan mu naman ding pamuntuk a pari at ding eskriba, pitaru-taru de at ngara king metung at metung. Linigtas na la ring aliwa, ing sarili na e na pala aligtas. Bustan yung ing Kristo a Ari na kanu ning Israel. Kuldas ya ngeni king krus, ba ming akit at maniwala kami. Pati na retang kalupa nang makapaku king krus, lilibakan da naman. Inyang miras na ing kaugtuan aldo, meralumdum king mabilug a labuad a ita, angga na itang alas 3 ning gatpanapun. At anyang mag-alas 3 na, kinulait yang masikan i Jesus. Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ngana wari, Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Kabud ding mapilan a atyu karin dimdam da iti, ngarang sinabi, Ausan ne i Elias. Milayi ing metung karela at sinoso ne king aslam ing metung a espongha. Inasta ne king metung a timbu, pepasimsim ne keya, kabang nganang sasabi, Manaya kayu, alben tamu nung datang ya pin i Elias, ba neng ikuldas king krus. Dapot i Jesus kinulisak yang masikan at mepatad ya inawa. Tuku tamu pu. At ing tabing ning santuario megabak yang mepidua, manibat babo angga lalam. Ing senturion a makatalakad tulid na, inyang ikit nang mepatda ne inawa, nganang sinabi, Katutuan pin, ing taung ini ya ing Anak ning Dios. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Hello. Hi. Atyu ko pa? Opo. Bala ku lahat na kayu. Kaluguran kung kapatad, o ini na pin, magumpisa tana, linub tana pu king banal a paruminggu. Mengari mu pu maragul tanang kapasalamatan ining banuang a iti, agyang mapilan, atyu kayu pu at mitipun-tipun tamu maragul a kapasalamatan, kekayu pung tinagun kaniting kekatang misa agyang mapilan tamu mu. Kaluguran kung kapatad, e anting last year. Last year, dugu mamindisyun kung palaspas. Kamera ya ing kayarap ku. Pantunan ku reng palaspas, salalu pu, pero ngeni, atyu tamu pu. Bayu pa milyari ini, lockdown ngara. Lakwas na pu karin king Manila, nya rugu, at na katamu kalungkut, uling bala tamu maulit na naman itang last year. Mialiwa pung pisasabian, deng aliwa sabian da pin deng kapatad a pari ampo reng obispu tamung pakamalan, meki-barter la rugu agyang 10% mu ngara. Uling buri ra nyang mumuna manyara ra reng alang religious activities, 10% mu ngara, at pinayag la once a day, e wari. Kaluguran kung kapatad, karakal ing pisasabian. Nanu waring importante, ne o ita? Importante ya pa wari yan keng aktibidades keng pisamban ngara, at mialiwa pa, ot mitas nang mitas ing kekatamung kasu, ninung makasalanan, mipanulu na, atin nang makanyan, atin nang makanyan, ita ngana, ne nagagawa ning obra ra, atin makanini, ali ngana, uli na nita, kasigla ne pu. Palage ku pu, nya pin mibalik tana naman keng anti kanine. Atin yang sigurung planu ing Apung Ginu kekatamu. Atin yang buring padikil kekatamu ing Dios. Ya pin pu siguru ing katahimikan. Manahimik tamu pa. Lalu na pu ngeni, nung pansinan yu la ring kekatang liturgical celebrations, marakal pu ing migbayu. Ala pung prosesyun. Sadyanan mu, keng pung abalitan ku, uling e ku pa pu disnan ini, magumpisa keta king Gray Line, e wari. Mamindisyun karin, kaybat magprosesyun, papunta keni, king pisamban. Ngeni ali, ken na kayung luklukan yu. Kanya-kanya na kayu, mua ku na mung lumapit kekayu, para bendisyunan la ding kekong palaspas. Makanyan mu naman keng Huwebes Santo, ing metung a highlight mu potang sisimba tamu, ya pin ing wasan la bitis deng apostol. Ala pa mu naman ngening makanyan. Anya mekatipid lang pedicure deng kekatamung apostol, e la pu pa-pedicure kanyan. Makanyan mu naman pu, biyaya aliwang activities, ala pa mu. Ita pung pamamuge king krus, ala pa mu. Ita pung kekatamung bisita iglesia, ay, lakwas na pu. Uling manipun yang tau yan, ala pa mu, ne pu. At kaybat salubung, ay, e pwedeng contact. Nya dapat, e la siguru misalubung kanyan, pero abangan ang susunod na kabanata, ne pu, makananu ya ini. Dakal a mibayu, lakwas na pu kareng tradisyonal tamung gagawan. Dati pu, sumakanyan na, uling bakasyun na keng panaun a yan, kalat-kalat no reng anak. At potang atin nong ikit, "Oy, ta!" ngara. "Numanu la kanta?" "Tukyan de." "Bakit?" "Ating mandarame." Tukyan de, at pula-pula ila, ne pu. Deni pung nights ku, anyang ketang milabasan kung parokya, potang manakit nong makanyan, agad no mung makiapus, nung nangakit da, pikanyan-kanyan dya naman. O neng ikit ku la, balu yan, ing paring mataba, medyu mamulang ya. Saka magdarame itong, dala me keni yan, ngaku. Akung mamasbas keka, ngaku. Bila iya, mitakutan ya, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ala pa mu ing sablang a yan, ne pu. Kasi balamu, he's trying to tell us, lawen taya ing tune nang esensya niti. Lawen tamu itang pinakaimportante king kapagmasusyan a iti. Kasi balamu, menaliwa na, menaliwa na, menaliwa na. Ini pu tutu kung aranasan ni. Kanyang misan, pota pung anyang anak a, potang ating magdarame, very discreet. Ne mu mambalu nung ninu ila. Abak pang maranun, munta na la marangle. Karin la pu miblas, karin la pu manyugat keng sarili ra, alang makibalu. Neng kai, lalabas ne keng dalan, e me mambalu, king katataulian, bapa me pala. Pisan me pala, ne pu, kamag-anak me pala, ne mu mambalu, ya pala ita. Ngeni pung bandang tauli, atin kung akakit, aliwa na. Potang bayu la pu magdarame, ipangutang la. "Pre, manu ka Miyerkules?" "Ala naman, an." "Pwede tamu magdarame," ngara. Magdarame la pin naman. Bayu la pu magumpisa, aro. Atsu pu itang malutung kabayu. Balu ing malutung kabayu. Inglisan ya, red horse, ngana. Atsu ya karin. At kaybat, pa medyu mipata-pata ta pa, ngana. Potang medyu mekainum na la. "O sige, game na. Game na. Sugatan mu na ku, pare. Sugatan mu na ku." Potang sigatan ne, "Nyaman na, pare," ngana. Nang balamu pu, kain na, itang menaliwa na, ing e gana-gana. Kanita ngaku pin sasabi kekayu, e mu man akilala deng magdarame. Ngeni, akilala mu la. Bakit? Yake social media, akit mu la e. Potang mumulai na lang makanyan. "O, tuknang ta pa," ngara. Manu la, "Selfie ta pa." Kaybat i-post de kanita. O, di balu mu na la, kaluguran kung kapatad, balamu mu, o ining, we're trying to get away with this. Ne pu, reng e gana-ganang areti. Ngeni pu, ala tang makaing daramdaman a deng pu babasang pasyun, ne pu. At ne pung kasagraduan yan, yang purmeru. Uling lalu na, ditak la pang parokya kanita, that is their way. Basan de ing pasyun at kilalanan de ing maragul nang sakripisyu at kasakitan ning Ginu tang Jesucristo. Ngeni rugu, tahimik. Pero balu yu, atin ku pung dimdam, mapilan a familia, keng mung bale ra, magumpisang Ash Wednesday, metung oras kada bengi, babasan de pu ing pasyun. Ila-ila mu, e ya malakwas makabaldugan ita, e ya pu lakwas mas panamdaman mu ing sablang a ita. Kasi pu miras ketang puntung neng kaing pasyun, ing kukutang da namu anti ini. Kapilan ing ice cream? Martes Santo kanu ice cream. Uy, ta, mulai tamu Martes Santo, ating ice cream, ngara. O, ta kay babasa ya, ing Ginu pispas de, ing Ginu petere, ngana. Di na mas ing pansit. Kay lihing may, ing magbasa, atin nang merienda. O neng dinumug de reng anak, ing pansit, gisan da, gisan da, ing pansit. Kaluguran kapatad, minaliwan. Balamu, o ini, ing balamu mu, didinan nang maragul ulaga kekatamu ngeni. Wa, menahimik, tahimik ing kekatamung kapagmasusyan ngening maleldo. Balamu ing tuturu na ning Apung Ginu kekatamu, medyu bawasan tang bagya deng externalities of the occasion, ne pu. Tang balamu, ilele ta pang bagya rening miyayaliwang areni, externals la ren. Let us journey inwardly, lungub tamu, papunta keng sarili tamu, manahimik tamu, magdatun tamu. At tatandanan ku pu, sung atin yang albe na seryoso i tatang ku. Kaybat na ku kagulo, nang sabian na kanaku, "Manahimik ka, magdatun ka ken. Nya e mi aintindian ing alben mu, e ka manahimik, e ka magdatun," ngana. Ali kaya ita ing buri nang sabian ning Apung Ginu kekatamu? Stay at home tana naman, ali? Magdatun tamu. Manahimik tamu. Ba tayang lakwas aintindian ing maragul nang sakripisyu ning Apung Ginu. At nanu ing sakripisyu nga iti? Holy Week nga tamu. How will we keep it holy? Makananu tayang papanatilian sagradu, banal, iting paruminggu nga iti? Ing Tagalog pu, masanting ya, mahal na araw, ngana. Mahal, adwa ya pu buring sabian, e wari. Mahal, pota sinabi nang kanakung bagay ini, mal ya ini, ing sapatos ku, mal ya ini, nga mu. Nang buri sabian, dakal a pera ing kailangan mu para ayatbus me, para ayasali me. Dakal, maragul a pera, maragul a halaga, ing kailangan mu banta ayatbus me. Kaluguran kung kapatad, ing tau, mikautang ya. Kangadan pa mu, karagal na na utang. Kaybat mitumpak-tumpak na, mikutkut ne ing tau king utang king pamikasala. Anya pin naman, anyang atbusan ne ning Ginu, mal ya. Mal ya ing utang ning tau. Nya ing penatbus na, mal mu naman. Ing mal nang daya, ing mal nang bie, ing mismung Anak ning Dios, ya ing penatbus na kekatamu. O yan ing maragul nang, obat gewa na ning Apung Ginu ini, uli ning maragul nang lugud kekatamu. Again, dahil mahal niya tayo. Nya pin siguru mahal na araw ya ining kekatang pagmasusyan. O ita pu ing pakanamnaman tamu, ngening magdatun tamu, ngening manahimik tamu. Binasa taya pu ining makabang-makabang ebanghelyu, binilang ke pu five pages ya. Kutnan da kayu. Makapitapilan ya migsalita i Jesus? Very good. Makatatlu mu, ne? Ika na mismu ing sinabi, ngana kang Pilato, "Eloi, Eloi, lema sabachthani?" Kaybat translation ya mu, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Karakal a meganap. Dekap de, inatulan de, penasakit de, pemugbug de, kinoronan deng suksuk, linubas de, pinaku re, karakal ing milyari keng ebanghelyo. Nananu ing Ginu? Manahimik ya mu. Nanamnaman na at taimtim nang gagawan ing kaburian ning Dios para king kaligtasan ning tau. Tahimik yang memintu king kaburian na ning Apung Ginu para ipasyag na ing maragul nang lugud kekatamu. O ining pidamnaman tamu, o ining taimtim tamung ranasan ngening parminggu nga iti. Manahimik, magdatun, at king kapamilatan na niti, panamdaman tamu sana na ang mga araw na ito ay tunay na mahal. Tinubos tayo ng mahal ng Panginoon dahil mahal na mahal niya tayo. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King ganap a kapakumbaban, maus tamu king Dios a Ibpa tamu, ban kaniting panaun ning pamaylasa a nunu na dinaun Kristo king Ibpa ing panalangin ampon panigapu na, busal ning dalung ampon tangis na, itamu man, malugud nang pakiramdaman ing aklis tamu. Yang atangan pung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ban mayampat na ing pangakalat ning coronavirus king kekatamung bansa at king mabilug a yatu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding atyu king mumunang linya ning pamaglingap karing meyawa king COVID-19, patibayan na la pamikakatawan, pasiknangan na la kapilubluban, ban lalu lang makasuyu karing masakit, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding meangu bie pauli ning COVID-19, igani na na la ning Ginu king maputing imalan, at patalnan palaspas karing gamat da kambe na king ligaya ning banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban dakal la ring maganakang tau a midake king atyu karela karing daranup na, ala nang kapanintunan pauli niting krisis, at ban alang manyamantala karetang mangaintulid karing pakakalulu, masakit at magkakasakit na pauli niting pesti, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, lingusan me ing balen a kaklis keka ban ing e ra panaligan kamtan king sarili rang sikanan, apakiabutan da alang angga king meritu ning krus, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, ing pamailas ampon kamatayan nang Jesus a Anak mung bugtung, papalyarian na kami sanang maging matampa arapan mu, king sarili ming sikanan ala kaming arapat nanuman, dapot iti sanang ganap nang sakripisyu, apakyabutan na para kekaming pakalulu ampon lugud mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamailasan ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kamalan mu, at king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man, kayagum ding sablang anghel ampon banal, kikilalanan da ka, at king mitmung tula ngaming kakanta. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami mangyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya, anggana king datang ka king kekang ligaya. Ini ya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Mengabus. Ipatawad mu kekami ding Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami king sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka kareting banal mung kalam, ing kamatayan ning Anak mu, at dana na kaming kapayapan at patibayan na kami kasalpantayanan. Ing pangasubli na namang mebie, dinan na kaming pamagparati, layu na kaming tairan king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung programs, linwal na la para keng Maleldo, tukyan ta na la mu pu starting tomorrow, atin tamu pung misa recollection at 5 o'clock in the afternoon, with our guest priest at kaybat pu itang Easter Triduum. Sana pu nung e tamu man makatagun keti karen pung live streaming, panikwanan mi pung ma-live stream la ngan deti. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. O Ginu, balikdan me, ipanigapu mi ining pamilya mu, a pauli na ning Ginu ming Jesucristo, e na pikakunwan i daun ning sarili na karing gamat ding marawak, at sumuku king pamailas ampon kamatayan ning krus. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, manahimik, magdatun. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. E tamu pu sana sabe-sabe lulwal. Pasalamatan tala rin pu pala deng mapilan tamung sponsors ating Thanksgiving. Blessing, Mrs. Dorotea Mercado, king California. Salamat pu.